Framkvæmdastjóri SA segir aðgerðir stjórnvalda til að mæta ólgu á vinnumarkaði vegi upp á móti kostnaði af launahækkunum en enginn færi sáttur frá borði. Hann óttast það allt að 30.000 verði atvinnulaus um áramót. Sex eru á spítala og tveir alvarlega veikir á gjörgæslu með COVID-19. Þriðja bylgja faraldursins gengur hægt niður samkvæmt nýrri spá. Mánuður getur liðið þar til færri en 10 smit greinast á dag. 45 börn eru nú með virkt smit flest á táningsaldri, 3 unga börn eru með sjúkdóminn á Íslandi. Meir en 200 börn í Vesturbæ Reykjavíkur þurftu að fara í sóttkví helgina eftir að smit greindist á frístundaheimili. Búist er við hörðum orðaskiptum milli Donalds Trump og Joe Biden í fyrstu kappræðum forsetaframbjóðandan í Bandaríkjunum sem fara fram í nótt. Fréttaskýrandi segir líkur á Trump ráðist persónulega á fjölskyldu Bidens. Fjárhundurinn Tímon fannst helgina heill á húfi eftir 10 daga í sprungu á Melrakkasléttum. Eigandinn segir erfitt að lýsa augnablikinu þegar hann fannst. Komið sæl. Samtök atvinnulífsins hættu við atkvæðagreiðslu uppsögn lífskjarasamningsins síðdegis í dag. Samningurinn heldur því gildi sínum. Nú Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir, ja, af hverju hættu atvinnurekendur við atkvæðagreiðsluna? Jú, samtök atvinnulífsins hættu við atkvæðagreiðsluna 3 tímum eftir að hún átti að hefjast og það var eftir langan fund hjá framkvæmdastjórn SA sem komst að þeirra inn róma niðurstöðu að lífskjarasamningnum yrði ekki sagt upp. Og það var eftir að stjórnvöld kynntu aðgerðir hér eftir ríkisstjórnarfund í morgun. Við ræddum við nokkra atvinnurekendur í dag og flestir þeirra voru á þeirri niðurstöðu að það ætti taka slagi núna og segja samningnum upp. En framkvæmdastjóri SA sagði að það varu engir góðir kostir í stöðunni og með þessu væru samtökin að axla ábyrgð. En við metum sem svo að efna þennan samning og að hver og einn atvinnurekandi gerir síðan það sem hann getur til þess að aðlaga sig að þeirri stöðu sé skásti kosturinn af frekar mörgum slæmum kostum. Þessar aðgerðir koma sannarlega til móts við þann kostna sem atvinnulífið ber af launahækkunum. En eftir sem áður þá er það með þeim hætti að íslenskt atvinnulíf stendur illa undir þessum launahækkunum og ég gerir ráð fyrir því á næstu mánuðum því miður. Þá muni atvinnuleysi halda áfram að aukast og ef við tökum inn í skugga atvinnuleysi þeirra sem eru á hlutabótum og öðru slíku þá kæmi það mér ekki óvart að atvinnuleysi áramót myndi vera eitthvað þar í hringum 25 jafnvel í áttina að 30.000 manns. Það skelfileg niðurstaða. Ég held að sé engin sáttur í dag. Staðan þung og hún verður það áfram. Já, það voru forysta SA sem töldu að forsendur lífskjarasamningsins væri brostnar en ekki forysta ASI. Við skulum heyra í forseta þeirra. Það komur auðvitað óvart að þið skildu geta frestað atkvæðagreiðslu eða slegja hann af. En mér finnst þessu að þessi niðurstaða náttúrulega eina rökrétta niðurstaðan. Samningar eiga að halda. Það að samtök atvinnulífsins skildu fara í þessa vegferð olli náttúrulega óróa meðal félagsmanna innan aðildarfélaga Alþýðusambandsins. Óróa sem við þurfum ekki á að halda. Eru lífskjarasamningurinn þá tryggður? Hann tryggður allavega fram að næstu endurskoðun sem í september næsta ári. Já, það má segja að aðgerðir stjórnvalda sem voru kynntar hér við ráðherrabústaðinn í dag hafi breytt stöðunni eftir mikil fundarhöld með fulltrúum vinnumarkaðarins síðustu daga. Kynnti ríkisstjórnin í dag 8 aðgerðir til að mæta þessari ólgu á vinnumarkaði á óformlegum blaðamannafundi. Ég hef bjartsýn á að þessi niðurstaða ríkisstjórnarinnar dugi til þess að tryggja frið á vinnumarkaði. Ríkisstjórnin ætlar að framlengja endurgreiðslu virðisaukaskatts í tengslum við verkefnið Allir vinna út næsta ár og lækka tryggingagjald tímabundið 0,25% til loka ársins 2021. Kostnaður nemur 4 milljörðum króna og á lækkunin að jafngilda að gjaldið verði ekki tekið af fyrirhugaðum launahækkunum. Hort verður til þess að veita þeim sem á orðið fyrir tekjufalli vegna faraldursins beina styrki. Umfangið talið nema 6 milljörðum króna. Þetta var útfæra á næstu vikum og verður lagt fyrir á Alþingi. Það mun gagnast ferðaþjónustunni sérstaklega en ég nefni líka það listafólk sem hefur orðið fyrir miklu samdrætti. Það mun gagnast þeim líka.
Þá eru boðaðar skatta ívilanir til að hvetja fyrirtæki til fjárfestinga. Áhersla verði lögð á nýsköpun og matvælaframleiðslu og úrbætur í skipulags- og byggingamálum og á lífeyriskerfinu. Frumvörp sem styðja lífskjarasamningin verði lögð fram til dæmis varða húsnæðismál, kennitölu flakk, vexti og verðtryggingu. Heildarumfang aðgerðina talið geta numið 25 milljörðum. Það góð efnahagsleg innistæða fyrir því að gera þetta. Þetta réttu efnahagslegu viðbrögðin. Það auðvitað verið að koma sérstaklega til móts við þá sem það hafa orðið fyrir mestum tekjusamdrætti, en þó með verður það útfært með eins almennum hætti og mögulegt er. Einar, þú ætlar að fara betur ofan í þetta mál í Kastljósi eftir. Já, hann kemur til mín, hann Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri SA og við ætlum svona aðeins að rýna í þessa atburðarás undanfarinna daga. Það hefur verið mjög áhugavert að fylgjast með þessu. Þeir ganga fram með mjög svona afgerandi hætti þarna í atvinnulífinu og fá ekkert frá verkalýðshreyfingunni, boltinn fyrir yfir á stjórnvöld og þeir labbi burtu með 25 milljarða innspýtingu inn í atvinnulífið. Svona aðeins að fara yfir hvaða leikjafræði þetta var. Heyra svona þeirra hliða málsins. Takk fyrir það, Kastljós eftir. En við snúum okkur núna að öðrum. Því líklegt að næstu dag greinist 20 til 40 ný koronaviru smit á degi hverjum samkvæmt spálíkani Háskóla Íslands. Þriðja bylgja faraldursins gangi hægt niður og heildarfjöldi smitar í bylginni geti orðið alltaf 1650. 32 greindust með veiruna í gær og voru af þeim 15 utan sóttkvíar. Greindum smitum fækkar 7 milli daga, á sama tíma og sýnataka eykst úr 750 tæplega 1800. Nú eru 525 í einangrun með COVID-19 og 1620 í sóttkví. Fjölgað hefur á spítala síðan í gær, nú eru 6 inniliggjandi, þar af 2 alvarlega veikir á gjörgæslu. Nýgengi smita komið yfir 135. Samkvæmt ný útgefnu spálíkani Háskóla Íslands fyrir nýgreindum smitum hægt fækkandi. Á næstu dögum líklegt að daglega greinist 20 til 40 ný smit á dag, en gætu orðið hátt í 70. Langt þangað til fjöldin fyrir undir 10 á dag. Eins og við lítur út í dag, það kannski bara mánuður jafnvel í það. Uppsafnaður fjöldi smita í þessari bylgju gæti orðið alltaf 1650 smit. Það slagar upp í heildarfjölda smita í fyrstu bylgjunni, en þá greindust ríflega 1800. Smitstuðull fer aftur á móti óðum lækkandi. Hann að nálgast og kominn kannski í kringum 1, sem mikilvægt því þá kannski búið að ná einhverjum árangri að hefta útbreiðsluna. Það þýðir að hver og einn smitar að meðaltali einn annan. En ef smitstuðullin væri til dæmis 4, væri hver og einn að smita 4 aðra og svo koll af kolli. Og það náttúrulega ávísun á veldisvísis vöxt, þannig við erum að reyna öll saman hérna að reyna á honum niður fyrir einn. Þar skiptir miklu máli að æ fleiri eru í sóttkví þegar þeir greinast. Ef maður horfir á byrjunina á þessari bylgju þá hefði hún alveg að geta orðið jafn stór og fyrsta. Og það bara þessi viðbrögð núna sem eru önnur en við náðum að koma inn í bylgju 1. En svo held ég að smitrekningin sé að spila mjög stórt hlutverk núna, að ná að skima strax í kringum smitað einstaklinga inn í sóttkvína og svo framvegis. Fimmtungur þeirra sem er í sóttkví á Íslandi í dag eru börn og þau eru á aldrinum 6 til 12 ára. Helgina fengu 220 börn í Vesturbæ Reykjavíkur og í flestum tilvikum fjölskyldur þeirra. Þau fyrirmæli frá smitrakningateyminu að þau þurftu að fara í sóttkví vegna eins smits á frístundaheimili. Samkvæmt upplýsingum frá landlæknisembættinu eru börn nú ríflega 35% allra þeirra sem eru í sóttkví. 10 unga börn eru í sóttkví og 57 börn á aldrinum 1 til 5 ára. Flest börnin sem eru í sóttkví í dag á aldursbilinu 6 til 12 ára eða 314 talsins sem 20% af heildinni og 171 barn á táningsaldri. Alls eru því 562 börn í sóttkví af 1620 manns. Hlutfallið þó allur skaplegra meðal smita hjá börnum en þau eru flest hjá aldurshópnum 13 til 17 ára. Alls eru 45 börn með COVID af 525 manns 8,5%. Helgina fengu svo rúmlega 200 foreldrar þriðju bekkinga í Vesturbænum skilaboð frá rakningateyminu að börn þeirra þyrftu að fara í sóttkví vegna smits 8 ára barns í frístundarheimili í Vesturbænum. Þau Vaka, Ólafur, Ögmundur, Una og Lóla búa í litla Skerjafirði og eru meðal þeirra sem fengu símtal frá rakningateyminu vegna smitsins. Frístundi mín, var einn sem var með COVID, Þeir eru fjölskylda mín og þeir eru heim hjá mér. Þá þurfti þeir að fara í
Í sóttkví? Já. Og það hefur gríðarlega áhrif á fleiri en bara þessi 220 börn því að þau eru öll það unga, þau geta ekki verið ein í sóttkví eða svona allan ekki mörg þeirra sem hafa þroska til þess. Þau hafa þá fengið að fara í göngutúra með heimasætuna á bænum sem varði einmitt eins árs á sunnudag. Þetta er Lóla. Það manstu, hún átti afmæli og það var ekki hægt að halda upp afmælið. Já. Já. Mæðgurnar fóru í skimun í morgun og það virðast flestir vera á sama máli með þá reynslu, ungir sem aldnir. Óþægilegt. Vaka er krabbameinslæknir á Landspítalanum og ákvað að vera í sóttkví með dóttur sinni þegar símtalið kom. En það var ekki auðvitað ákvörðun þar sem að Landspítalan er á hættustíginu þegar vegna fjölda starfsfólks í sóttkví eða einangrun. Og sískinin eru með nokkrar hugmyndir að dagrastyttingu fyrir börn í sóttkví. Það er hætt að lita, pendla, fyrir bangsleik, borða sjónvarpið, spila tölvuleiki og það nota það sem það er hætt að fá. Og nú síðdegis hafa verið að berast niðurstöður úr skimunum þessara barna sem að voru í frístundinni í Frostheimum og geta þau þá flest vonandi mætt aftur í skóla og frístundastarfa á morgun. En það hafa verið eftir atburði helgarinnar gerðar tímabundnar breytingar á starfsemi Frostheima að minnstakosti út vikuna. En hún Guðrún Kaldal sem er hjá mér, hún veit miklu meira það heldur en ég. Í hvaða breytingar var ráðist? Við náttúrulega viljum fyrst og síðast gæta velferð allra barna hjá okkur og sendum góða kveður heim til þeirra sem hafa lent í sóttkví á föstudaginn og losna vonandi núna í kvöld og vonumst til að engin smit séu. En þar sem að þetta gerist allt svo hratt og breytingarnar eru svo hraðar að þá ætlum við að án þess að skerða þjónustu, án þess að skerða dagskipulagið, að fara í einhvers konar hólf án þess að það hafi áhrif á starfi. Núna út vikuna og meðan við erum aðeins að sjá hvaða átt þessi smit hjá börnum er að fara. En það eru engin tilmæli frá sóttvarnar yfirvöldum neitt svoleiðis í frístunda eða grunnskólastarfi? Nei, en það ætlum við bara að gera þetta tímabundu og þetta er unni í samstarfi við foreldra. Foreldrar hérna í Vesturbænum hafa skýrar skoðanir á hvernig þeir vilja hafa starfi og við ætlum bara að vinna þetta í góðu samstarfi við þau og sjá aðeins hvernig þetta þróast hjá okkur, en auðvitað viljum við að allir geti verið áfram óskertir í sínu starfi af því að velferð heillar kynslóðar eru undir og við viljum að börn geti notið þeirra réttinda að vera börn í sínu frítíma og án þess að vera í miklum skerðingum og hólfum. Þannig að við vonum bara að þetta heppnist vel. Takk hérlega fyrir þetta, Guðrún Kaldal, og við ætlum að segja þessu loki héðan úr Vesturbænum. Takk fyrir það, Sunna Valgerðardóttir og Guðrún Kaldal í Vesturbæri Reykjavíkurinn. Við förum til útlanda. Saksóknari krefst 13 ára fangelsisvistar yfir Gunnari Jóhanni Gunnarssyni fyrir að verða bróður sínum Gísla Þór Þórarinssyni að bana í Mehamn í Noregi í fyrra. Réttarhöldunum lauk í dag, saksóknarinn Thorstein Lindquister sagði í lokaræðu sinni að morðið hefði verið fyrirfram áætlað og vísar meðal annars í ítrekaðar morðhótanir Gunnars í garð Gísla. Lögmaður Gunnars Jóhanns taldi 4,5 til 5 ára fangelsi nægjanlega refsingu yfir Gunnari Jóhanni fyrir manndráp á gáleysi. Þetta er ég eigna til að tolka í den retning af að hann da faktisk ville ta lífa sin bror, men det kan ikke utelukke at den faktiske årsaken til at skuddet gikk av skyldes et anfall mot våpenet akkurat som så tiltalt har forklart. Han hadde en sjokkartet opplevelse, og som han har forklart, han vurderte å ta sitt eget liv. Han har over tid gitt uttrykk for gjennom sin aggresjon mot han ved å true med å drepe han flere ganger, og det er hans handlinger i forkant hvor han da gjør en del ting for å komme i posisjon til å overraske han i sitt eget hjem. Hvis det var sånn at det var et uheld, så er det litt rart at han ikke gjør noe som helst for å hjelpe han der han ligger. Fyrstu kappræður forsetaframbjóðanda Bandaríkjanna Donald Trump og Joe Biden fara fram í kvöld. Búist er við að hart verði tekist á, en það hefur kosningabaráttan hingað til verið með þeim illskeyttari á síðari árum. I mean honestly, what the hell did he spend all that money on the plastic surgery if he's going to cover it up with a mask? Seriously. Due to Donald Trump's lies and incompetence in the past 6 months, I've seen one of the gravest losses of American life in history. Margir bíða eftir fyrstu kappræðunum fyrir forsetakosningarnar í Bandaríkjunum með mikilli eftirvæntingu, ekki síst vegna þeirra stórirða sem hafa fallið á báða bóga. Líkur eru á að skattamál Trumps beri á góma eftir að úttekt New York Times sýndi að hann hefði ekki greitt tekjuskatt í 10 af síðustu 15 árum. Þá ber að hafa í huga að fyrir aðrar umræðunar 2016
hafði birst upptaka af Trump tala niðrandi konur, nokkuð sem virtist ekki bíta á hann. It's just awfully good that someone with the temperament of Donald Trump is not in charge of the law in our country. Because you'd be in jail. Secretary Clinton. Fréttaskýrendur búast við að skeytasendingarnar nú verði engu minni. Biden muni nýta sér skattamálin og nýja skipan hæstaréttardómara, en Trump horfa annað. We expect some pretty personal and potentially vicious attacks on the Biden family, and in particular Hunter Biden, with allegations to this point largely unproven about improper financial dealings, whether it's with Ukraine, China or anywhere else. Og það verður sýnt beint frá kappræðunum hér á RÚF og á vefnum okkar RÚF.is. Útsendingin hefst klukkan 1 eftir miðnætti í nótt. Ríkissaksóknari í Svíþjóðar hefur ákært ítalska lækninn Paolo Macchiarini fyrir að valda sjúklingum sínum alvarlegum líkamlegum skaða. Macchiarini græddi plastbarka í 3 sjúklinga á sjúkrahúsinu sem nú eru allir látnir. Þar á meðal í 3 mann sem var nemandi í Háskóla Íslands. 2 íslenskir læknar tóku þátt í þeirri aðgerð árið 2011 og komst íslenska rannsóknarnefnd að þeirri niðurstöðu að Macchiarini hefði beitt á blekkingum. Í ákærunni segir að ígræðslan hafi ekki verið í samræmi við vísindalega þekkingu og eigi sér því ekki stoð í lögum. Ísland ætlar að sækjast eftir setu í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna árið 2025. Utanríkisráðherra tilkynnti þetta þegar hann ávarpaði allsherjarþing Sameinuðu þjóðanna í gegnum fjarfundabúnað í dag. Í ræðu sinni undirstrikaði hann einnig mikilvægi kynjajafnréttis og baráttunnar gegn loftslagshlýnun, þar sem Ísland væri tilbúið að deila þekkingu sinni með öðrum ríkjum. Þá ítrekaði hann að þjóðir heims yrðu að standa saman í baráttunni við kórónuveirufaraldurinn. The pandemic has revealed that our fate is interlinked with the successes and failures of others. This very same revolution brought the founder of this great organization together in 1945, after having lived through the horrors of 2 world wars. They understood then, as we must now, that we are stronger together than apart. For the gravest challenges we face today can only be addressed collectively. Fjárhundurinn Tímon fannst helgina í gjótu á Melrakkasléttu. Það þykir kraftaverki líkast að kutti hafi fundist heilla húmi en hann satt fastur í gjótunni í 10 daga. Eigandi Tímon segir erfitt að lýsa augnablikinu þegar hann fannst. Tímon rúmlega eins árs gamall border collie. Hann var við smölun í Blikalónsdal á Melrakkasléttu ásamt eiganda sínum þegar jörðin virtist hafa gleypt hann. Þá strax hófst viða mikil leit sem bara ekki árangur, enda svæði stórt og sprungurnar margar. Þannig að við rauninni bara afskrifum og vonuðum þá bara að hann væri þá bara dauður frekar en að hann lægi einhversta særður eða lifandi og hann í einhverju gjá og enginn fyndi hann. Þrátt fyrir að lítil von væri að finna Tímon ákvað Ágústa að svipast eftir honum þegar farið var aftur í göngur 10 dögum síðar. Það voru nú svona eitthvað að spík spora þarna og reyna eitthvað að kíkja hér og þar og rekja augun í svona gat sem hálf grúið, ling og kjarri yfir og róta því frá og rek hausin niður og lýsi og þá lýsi niður á botn, það er eitthvað 5-6 metrar hérna niður beint, stein hella niður í. Sé nú ekkert en prófa svo að kalla vinalega niður og þá bara var þetta þessi dásamlega sjón að hann rak kollinn út úr upp úr hellinu. Þetta var bara svona tilraun að prófa margt ekki úr neinu. Það bara þegar maður allt í einu heyrði þetta alvöru gelt og hann gelti af svo miklum ákafa og gleði að heyra okkur. Það er svona, ég held að sé, ef einhvern tímann er þetta eitthvað getið lýst upp inn í manni að þá var þannig þetta bara einhvern veginn, já, það lifnaði alltaf við inn í manni. Það þurfti að sækja stiga á annan búnað til að ná til Tímons og svo var honum bjargað úr gjótunni. En allavega það var ægilegir fagnaðar vindur og hundurinn glaður en ótrúlega brattur, óbrotinn og óslasaður. Ægilega glaður að fá sláttur þegar hann kom upp. Ældi því svo allavega liðinni heima, hann er frekar bílveikur greið. Fékk svo bara meira að borða þegar hann kom heim en allavega þetta var hann búinn að horast upp greið og orðinn alveg tálgaður. Það var hægt að spila laga á reiðbeinin á honum en samt eins og bara ekki tegði samt sem ég skorist. Ótrúlega sá góður endir. En þá er að veðrið.
Það mun rigna mikið á Suðausturlandi og Austfjörðum í kvöld og í nótt og fer ekki að stytta upp á Austfjörðum fyrir annað kvöld. Þessu mun fylgja stíf suðaustanátt austan til á landinu en hægari vindur og úrkomu lítið veður verður vestanlands. Hiti verður á bilinu 4 til 10 stig. En það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið strax að loknum íþróttum og þar það Einar Örn Jónsson, hann ætlar að segja okkur frá því núna hvað hann ætlar að bjóða upp á í íþróttum kvöldsins. Körfuknattleikssamband Íslands hefur breytt úrslitunum í leik Breiðabliks og Vals í úrvalsdeild kvenna í síðustu viku. Breiðablik teldi fram leikmanni sem átti að vera í leikmanni. Mikil spenna í fyrstu deild karla í fótbolta. Keflavík í bestri stöðu á toppi deildarinnar eftir leiki dagsins. Og Tampa Bay Lightning varði gærkvöldi NHL meistari í ísokki eftir sigur á Dallas Stars í sjötta leik liðanna. Að launum fæst hinn gríðarstóri Stanley bikar. Og það var rifið upp helstu fréttir kvöldsins. Framkvæmdastjóri SA segir að aðgerði stjórnvalda til að mæta ólgu á vinnumarkaði vegi upp á móti kostnaði af launahækkunum en enginn fari sáttur frá borði. Hann óttast að alltaf 30.000 verði atvinnulaus um áramót. Sex á spítala og tveir alvarlega veikir á gjörgæslu með COVID-19. Þriðja bylgja faraldursins gengur hægt niður samkvæmt nýrri spá. Mánuður geti liðið þar til færri en 10 smit greinast á dag. 45 börn eru nú með virkt smit, flest á táningsaldri. Þrjú unga börn eru með sjúkdóminn á Íslandi. Meirinn 200 börn í Vesturbæ Reykjavíkur þurftu að fara í sóttkví helgina eftir að smit greindist á frístundaheimili. Búist við hörðum orðaskiptum milli Donalds Trump og Joe Biden í fyrstu kappræðum forsetaframbjóðandana í Bandaríkjunum sem framfara í nótt. Fréttaskýrandi segir líkur á að Trump ráðist persónulega á fjölskyldu Bidens. Fjárhundurinn Tímon fannst helgina heilla á húfi eftir 10 daga í sprungu á Melrakkasléttu. Eigandinn segir erfitt að lýsa augnablikinu þegar hann fannst. Þá þessum fréttatíma lokið og það eru næst fréttir hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og við vorum okkar rúf.is, hann uppfærður allan sólarhringin. Svo minnum við líka eins og alltaf á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtefni í rúf appinum. En við ætlum að segja þetta gott í bili, þessum fréttatíma lokið, verið sæl. Á rúf í kvöld. Það því í MH og þá segir kennari hérna, einu tímanum að þetta náttúrulega ekki hvítu manni bjóðandi. Okkar á milli. Sigmar Guðmundsson fær til sín gesti sem hafa áhugaverða sögu að segja. Tristið lækninum eru fræðandi þætti frá BBC heilsufar, lífstíl og heilsufarstengdar mýtur. Fósturbræður eru gaman þætti frá BBC Stephen sem býr sig undir að taka við fjölskyldufyrirtækinu eftir andlát föður síns. Þegar rykið sest er leikinn